Kimim ben? Ben bir çocuğum. I am a child. Ich bin ein Kind. Hangimiz ayrımcılık yapacaksın? Dil, din, ırk fark etmez. Hiçbir çocuğa ayrım yapılamaz. Doğum yerim İzmir. Doğum yerim İstanbul. Doğum yerim Malatya. Doğum yerim neresi olursa olsun fark etmez. Kimiz biz? Hepimiz çocuğuz. Yaşamak, eğitim görmek, oyun oynamak. Her çocuğun temel hakkı. Sizlerin bu görevi bizim bu haklarımızı korumaktır. Kimiz biz? Hepimiz çocuğuz.